Akichai tai. Hunter. Amin chu hilou a, Hunterian transliteration system ati. Abang le Judaian transliteration system ati. Hichu chu tuchan geiya scholar hon jong aman nalai chu. Ati le, Devanagari script a tha iti le TH aman na. Dra iti le D noiya under dot akoi. Hiche hi F.W. Savage le J.H. Lawrence in avet uva, hiche a pat a chu Mizo Hmar hon kaman u a o hi ahin semdoh u. Hunterian system chu hi jing tho chu. Hunterian system man lou. Plus khu vak chu. Lukhu khu in. Ibola kisei dan ham. Hiche a word monosyllabic ahin, Chinese Mandarin jong khu monosyllabic ahin. Amaho linguist hon asei dan uva chu, ihet jong, ihet talou, iman talou jong hijongle, monosyllabic language a a root bulpi pen hi syllable khat ngen ahi tiu chu. Okay. Dih chu. An ka ne, an ka ne. Syllable khat ngen an ka ne na. Chuchu monosyllabic. Chuchu ipi ka sutna tiam ipi khen ne. Chuchu compound word chu. Iti compound word sutna ho ipi sem am. Lu toh khu. Parts of speech ahinau bul or a semantic meaning, a semantic meaning. Akhat joh joh, word akhat joh joh ham, ani ham hin, khat joh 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 hithei, aban ani a jong hithei. Word, parts of speech, ahina toh, ahina ham, or a semantic meaning, a meaning chu, akimansah ahile, word chu achom a kisut chu Roman script iman jin na. Achanga ding thei hitalou, achanga natoh thei talou. Tekahnan, lukhu ti kasut mana, lu hi, lu tahtah kaseina ham. Hitalou na. Aban le khu kati chu verb a kaman am. Kaman talou chu verb ahina chu mang ahita chu. Achom a kagel le lukhu kati le koi ham khat in alu chu ipi ham khat a akhu tina hi chu. Na, ahivanga hichea isutmetna pen kep ham het ham kiseina hita chu. Parts of speech ahina, ahina, or a semantic meaning chu akimansah u ta chu. Chea chu compound noun lukhu chu kisem chu. Isei theina dingin some ti hi adjective ahi. What jong adjective in iman jiuvin. Ahile someone ti asutman u chu compound word English a hi na. Someone ti a some chu achanga iman laiya, a meaning chu hi nalai am? Hitalou. Na, one jong chu hi nalai am? Hitalou. Tabang bang chu hi chu. Can solve. Na, hiche a ibol thei soh kei chu. Hiche hi eiho hahsatna, abang a we can solve it morphologically and syntactically. That is grammar. Hichea hi lam hin, lam ahina vang amansah lou na. Ahivanga ani nia amansah thei u khat joh joh na. Ahivanga len hi adjective a kaman talou chu. Chu Pakai Road lam hi alen pen tai kasei nau chu. Ahivanga chu a origin chu len chu adjective chu hi chu. Ahivanga hiche hi lamlen, lamlen hi aphai kati ta chu, aphai kati chu. Hmarpa, Hmarpa. Lamlen ti a hi kasut kit le, lam hi alen thu, adjective a ka na, ka modify sah ta chu. Lamlen Pakai Road kati pen pa chu hi talou, het thei mama. Hiche compounding to affixation hi, ahahsa pon, ibol thei uvin. Aban le, Kipgen, lai gamsung mi ahin, Churachandpur mi ahin. Aman, jania pat in hung vil uvin. Abanin Pu Ngulpuiang, ama jong subject textbook writer khat ahin. Bol thei chu bol hitin, ahahsatna ho jong chu nang het pha ding kan ti uve. Thu kija dan a hi NEP dungjuia hi income system hi nasatah a hung kikhel. Hoilai school a? Legacy. Tua hoiya nakai tam? Ipi nati? Ibola nakai? Coaching la. Nakai lou te. Sangtah tup tup. Ahile, kum ni kum thum coaching la na hung kahi le chun, lekha chu nasim thotho te. 12. TK topper. Lolhinna dinga nabol. Lolhinna dinga nabol. Kilolhinna chu. Thil kidang tah khat kajah tha chu ipi ham tia ahile, mihem in thukin tenten anei ahile, ase hile apha hile Pathen in ahetpeh ahi ti khat. Thuchih loupi tah khat jan vel a chu kajah chu. Ase hen lang apha hijongle, mihem khat in thukin na ten anei le, Pathen in ahetpeh ahi ti khat. Hia chu BA chu sim khalkhal lang, graduate chu sim khalkhal hijongle, tua thukin na anei pa hi tua thusei a kon chun ija tauvin na. Lolhinna dinga chu kibol te ati hi, kipapi a mi khu be pi be. Nahinkhoa topper, state khat na topper nahung hina pa hi, nahinkho lungkel nakichin be ta. Hiche nachin bang banga chu ipau hi. Officer nahung hi teng jongle, nupi nahung hi teng jongle, tehse nahung hi teng jongle, ipau hi nangaisanga na, hiche langa hi pau hetgilna ding, nachate ho pau hetgilna ding, nang jong nathip chehna dingin, ha bol in hung kibol in lang, sumil hih in ti hi katepna nom ahi. Tun naovin akipana le, topper ahung hi akipana le, tu khonunga atoh nom hi themkhat ama a konin ga ngai. Kicha lou in sei, kikhat lam din lou. Sei. Library a kan um dia te hi le. Member khat chu kan hi. Lam ta ka loi ho. TKLS, government ni na hen member ho la a lo na kai ta hi. I bo dan lai kai, be member ni ka pa ni na la, ma ta, kam ji ka bo ju ta ko ka a ju. Theme hon jong jih uvin, magazine bou a publish ding hilou a, lekha jih minthang hon Hindi literature, Sanskrit literature ana jih uva, khonunga a poem ho, a prose ho, literature, apoimo dan. Hiche tabanga jihdoh dingin, athah beh in kitilkhou ding, kitilkhou uvin, kei ajih theilou chu ajih theilou kahitan, oja chelai jilkung hung pang ho jouse, society in jong pan hin lan tin. Achai le, Thingneikim Haokip, Legacy Faith Academy a hin tu, Miss Vatinlhin, Don Bosco Higher Secondary School. Ama hi 2023 a topper ahin, Council of Higher Secondary Education Manipur noiya hin, ama mu chu 95 ahi. Out of 100, 95. Hiche kum a dinga chu Bharat Pukya topper ahi. Tun hiche award hi Madam HB khut a hin peng kating, amani hung kikhop. khatna hi ahile 2025 a topper, Miss Thingneikim Haokip, Legacy Faith Academy, Council of Higher Education Manipur, ama mark mu chu ahile 96. 100 lah a 96 amu e, hiche jong tu ama hung ding dan ten, Madam SP prize in ta. Tua hi award khat jong kahin sem thu in. Hichun ama lunglut tah a, ngailutna nei tah a hung panna chungchang a hin, kipapina in, achadon na di jong le, kipapina themkhat kaga pe nom in, tun ama hung hen lang hiche jong hi, Madam Hashmi khut a tunin hung kisan dan mante. Literature Society office in hal lo ha ki ya. Hung na wan kimet si bo. Yo na ko chu me. Ama yo. Pon neo khat ka ba o pe no mun. So. Tading no. Tading ko chairman secretary. Tading ko no. Ai, Pu S I Boikho, ama jong, pon neo khat jong le ka la open nom u society min in ngailutna jal a, Amen te.